Hello, ripengrang, rimchaksoa na·song sakanti sakprakon angni gitalgipa vlogs video-ona, dakgimin da·o anga ia Barapanioni Shillong doangna gita am·enga, ian Dimsing brother-ni nokchimo. Asolde angni mijao mic ra·gipa bini nokosa, dakgimin tango walosa re·angna chanchiachim, but maisin ong·ana bia agana, tango walo alamala bosturang gatna nangenga, asolde bia knal songchi ang·pilna chanchiengakon, maiba bostu ra·nasa re·bakon bia ia Shillongchimo. Dakgimin unan da·al re·angsangon namaigenok anga mic ra·namo. Asolde ango mic dongja, headphone-ni mic-chisa anga chulina gita nangenga mo, ripengrang. Dakgimin anga da·o ia angni saksa ripengko anga sengpiengachim, da·o unan sokbakuja ia biapona, ian MS Store biapne an·chingade aganaia iakode, dakgimin da·o time-de baitan ong·enggenok ma·sija. Dakgimin dakpile gari ning·aode ekdom bilongen ding·enga asolde, maike agangen. Da·sude sin·achim, da·o ekdom ding·enga. Dakgimin vlog ha·gijaba anga bilongen ru·utengaha, na·song angni vlog-ko nina sikenggen anga ma·sia. So ia ripengrang, ia angni ripeng sokbajok chingchaki. Da·o traffic-de bilongen ong·genkon mo bro, da·alde. Haida ma·sija, walosa re·angna chanchiachim unan traffic-ni bidingon, but maike agangen, bia asolde walo kam donga, option dongjaha, da·o re·ana agremo. Aro bia knalan re·angpilna am·enga. Dakgimin biaba changsa Dimsing brother-ko grongaha mijao, da·o aro grongtaigenmo da·alba. Dakgimin unexpected plan-samo chingade da·alde. Yes. Dakgimin chinga jol jol re·angchengna da·al, biko cameraman dakatchengaigenok angade. Aro vlog ha·gijaba ru·utengaha jokona alamala nervous feel-de ong·alja alamala 1%, 2% mo. Ua bridge-o tariming dakpile traffic ong·enga ro iano. Ripengrang jene tene sokbajok, asolde dakpile ru·utbajokma, asolde truck-rangni ki·sang ki·sang re·na nanga, da·o ian maiba sokbajok Golf Link. Ao gari bilong man·cha dakpile bang·amo da·alde. Ekdom nangana batpile bang·a. Da·o ianode alamala komi kalenga. Mikkangchi maiba Laimukrarangchi, Nongthymmai-rangchide dugagenkon da·alde traffic-an mo. Ripengrang ia maiba biap sokjok, Laimukra 5 Brigade uanon ong·aijok, dakgimin view-rangko mesokatbo. Da·al ianode inditano traffic ong·kaljamo. Angni expect gitade ong·kalja, means-de office-rang jokkujengen aro mo. Office-rang jokode 3 baje, 4 baje, 5 bajerangode traffic bilonggenkon angni chanchia gitanide. Indiba da·alde inditana bilongkalja, indiba uano bilongengakon nikatenga alamala. Aro su·una sikan ong·engjok chingade, sakgnide, angming cameraman-de mo. Ia, nibo fire brigade sokaha. Ia da·o nisona am·engahakon. Call ka·jok Dimsingnaba mo. Da·o ka·sin ka·sin re·angaigenok. Ramakode indiba inditana ma·sikaljade gari gitade. Kali uan alamala ma·sia, ua gita re·anggenkon anga mo. Emang bisongchi re·angkuna mai ong·a, mai ong·ja, niaigenok mo. Grongjok. Hi, hello, bro. Dimsing aro After long time. After long time. All TV. Welcome to my channel, to my guys. Dakgimin rama ma·sijani bisongko chinga sengsona agana. Changsa inon rama branganga chinga ro mo. Oh, na, ino rama na ibam to, na, ino gitan ba chimbo. Oh, ia gitan ba, maiba bike. Ian ba, da·ode ian ba. Ian. Duaibo, duaibo, duaibo ne jakasi ra·na nangane. Duchengbo. Jakasi ra·ra jokne da·ode ne. Jakasi ra·rama. Dimsingni gari. Basko roramdilgen nang gariora. Ia nomil gatna gong·a ia mande. Nomil gatna gong·a ia mande. Mo, ian All TV, da·alsa gronga. Hai, salam. Hai, salam. Hai. Hai, re·bo. Achi. Oh, ian nok sokaijok mo. Nok sokaijok. ML kal·genok. Siatgenok ia Dimsingko. 2v1 kal·gen. Na amaigenma amjawa? 2v1 amama amjawa? Hai, 1v1. Dimsingmangni nok a·paloni dike view nika. Namengama? All TV. Wa. Da·o chinga ong·katanggenok. Ia atchu Dimsing re·bajok. So ripengrang, da·o chinga alamala reels kal·mane re·angna am·engjok, tata bye bye dakna am·engaha mo. Ia reels-ko nina skode Instagram-chi angbo. Aro bia Facebook-koba upload ka·genkon mo. Aro yes, upload bia Instagram-o upload ka·gen. Instagram-o upload ka·gen aro ia All TV. Ga·sugipa mande mo. Change ka·na singa indiba agankuja, ja·mano agangen. Ja·mano agangen. Angaban ma·sikuja, da·osa duba knaenga. Mo, dakeming da·o chinga tata bye bye dakanggenok. Ade vlog ka·angkugen alamala ramarangko mo. De, mo da·ona ianona video niahaode, video-ko like ka·bo da·o mitingan. Da·o mitingan ka·bo. Subscribe ka·bo. Oe, ka·bo. Subscribe ka·bo. Ia channel link on·atgen ka·bo mo. Mo. Dakchakatbo, hat ua ka·giparangko. Shillong-ona. Shillong Phulbari-oni ba? Phulbari-oni. Ga·sua, neng·ama neng·ja gari salba? Neng·a, neng·a de, nuba salbaijok. Traffic ong·osa aratbegen mo. Highway-rangosa namkalgen. Dakemna, mo. De. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Name donga, na·a knal songchiangengama? Anggenokon niaina jok. Bia bostu ra·na re·basolde, ia chigo. Packing ka·na nanggen. Packing ka·na, walosa re·bana am·achim, diba bia walo busy ong·gen ro. Da·ode walode busy ong·gen. Diba ara traffic-na kenesa walo re·bana am·achim, diba. Traffic-in dongja. Da·alde inditana traffic ong·kalja mo. Dakeming. Misal ong·kalja mo? Ong·kaljama walo? Oi, misal ong·kaljaba walo. Da·o March jarangosa ong·gen kon. School-rang kulijokon mo. Oi, oi. Dakeming. Bye bye. Dakeming ripengrang, ia mic-ko ra·na gita re·baa mo. Ian angni mic ki·sango donenga. Pistol-ba donga. Duplicate pistol, real ong·jasa mo. Dakeming da·on chinga iano. Iano alamala pasaijok. Ia chi watengana jokona mo. Dakeming 5-6 minutes sengenga chinga ia chi watat man·e chinga joljol re·aigenok. Niaigenok bachipak napakgen, bachipak napakjawa mo.